إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Lɛibad, lɛibad, d lmuḥal ay aytma annu ur iɣelṭ ara. D lmuḥal yiwen ur iɣelṭ ara deg ass-ines. Anagar lmalaykat. Ḥaca lmalaykat. Dayen d lmalaykat i iɛeṣṣun ara Ṛebbi lɛalamin. ويفعلون ما يؤمرون. Nekni d dderya n Adem, ha dderya n Adem, nekni d bani Adem, nettwaxleq akka ay aytma. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: كل بني آدم خطاء. Ad d-yas wass ad iɣleḍ, ad iɣleḍ. Ad tɣelṭeḍ, ad tɣelṭeḍ a yemma. Adam في حد ذاته iɣleḍ. Nekni axi dderya n Adam. Nekni dderya n Adam, عليه السلام. D baba-tneɣ. Adam في حد ذاته i d-ixleq Ṛebbi lɛalamin, ha, iɣleḍ. Iɛemmer-it Ṛebbi lɛalamin annu ur ittett ara ccǧeṛt-nni i yellan inha-t Ṛebbi lɛalamin zdaxel lǧennet, ikelleḥ-it cciṭan. Iɣwa-t cciṭan. Wa d menhu? D Adam عليه السلام. I yettɛicen deg lǧennet, i yettɛicen waḥid lmalaykat. ومع ذلك iɣwa-t cciṭan. Ikelleḥ-it cciṭan. Ičča, iɛṣa Ṛebbi lɛalamin. Itub, itub Ṛebbi lɛalamin fell-as. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Fa wayi yettɛic anda i yettɛic Adam عليه السلام, anda i yettɛic, anda i yeɣleḍ. Anda i yeɣleḍ Adam عليه السلام? Iɣleḍ zdaxel lǧennet. D acu ara d-nini nekni tura nuṭer-d ɣer lqaɛa? Ddunit yellan ur teswa ara. Yellan ur teswa ara. فالنبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: كل بني آدم خطاء. Ccahd umeslay, annu mačči d lɛib a yemma ad tɣelṭeḍ. Mačči d lɛib ad tɣelṭeḍ. Leɣlaṭ ad d-yili, ad d-yili zik. Ddifu ad d-yili, ad d-yili zik. Wayi mačči d lɛib. Lɛebd yellan yesɛa ddifu, ulac win i yesɛan ara ddifu, nesɛa merra-nneɣ ddifu, kul yiwen deg wacu i yesɛa ddifu, kan cta mačči d lɛib. Walakin lɛib anda llat? Lɛib mi ara tɛelmeḍ annu tɣelṭeḍ, u tetteɣlaṭeḍ, u teggumaḍ ad testeɛrfeḍ, teggumaḍ ad teqqleḍ. D win i d lɛib. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: وخير الخطائين التوابون. Lɛibad merra ɣelṭen, lemxeyyer n win i iɣelṭen, win asmi ara d-iɣleḍ, ad d-imekti Ṛebbi, temtem ad isteɣfer Ṛebbi. Temtem ad iḥerrek wul-is, ad izzelzel wul-is. Wa d-iqqel ɣur Ṛebbi s nniya, niɣ toujours nniya, ad d-iqqel s nniya i iṣelḥen. Wa ad d-iqqel ɣur Ṛebbi lɛalamin بنفس ضعيفة. Ilaq ad isḥus على أساس annu iɣleḍ ḥaqiqatan. Wa ad ḥerken leǧwareḥ-is, wa ad iḥerrek wul-is, wa ad indem. Wa ad iɛzem ɛla annu ur itteqqal ara ɣer wakkact-nni. As-iɛfu Ṛebbi lɛalamin. ولهذا cuf ay aytma d acu i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده، والذي نفسي بيده، لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله ويغفر لهم. Yenna-k lukan d lqum i yellan, d lqum i yellan ur iɣelṭ ara. Farḍan, d lqum i yellan ur iɣelṭ ara. Lukan ikkes-aɣ Ṛebbi lɛalamin, ur ɣ-iḥwaǧ ara. Li'annu yesɛa deg lexliqa i yellan ur tɛeṣṣun ara. وهم الملائكة. Fa yenna-k lukan wwiɣ-d lqawm i yellan, Ad iɣleḍ, bimeɛna mačči annu Ṛebbi lɛalamin yettḥibbi yiwen ad iɣleḍ. La, abadan. Ittḥibbi Ṛebbi lɛalamin mi ara k-d-ifk lḥaǧa ad tiliḍ, yeɛni txedmeḍ akken yeɛni ijtihad. Mi ara k-ixeyyer Ṛebbi lɛalamin. Nekni aql-aɣ ay aytma muxayyarin. Ifka-yaɣ-d Ṛebbi lɛalamin lḥurriya, walakin yenna-yaɣ-d akka, yerna yenna-yaɣ-d akka. Yenna-yak atan abrid lɛali, wellheɣ-k ɣur-s, atan abrid n diri, nhiɣ-k fell-as. U tura atan gar ifassen-ik. Tebɣiḍ ad tebɛeḍ abrid-ayi, k-iḥubb Ṛebbi, d ayi i yebɣa Ṛebbi. Tebɣiḍ ad tebɛeḍ abrid-ayi, ur k-ittḥibbi ara Ṛebbi, yerna ur k-t-ibɣi ara Ṛebbi. Fa lmeɛna annu Ṛebbi lɛalamin yebɣa annu lɛebd d netta ara d-itebɛen lxir, s lebɣi-ines. لجاء بقوم, ad ɣelṭen, walakin umbeɛd acu? Ad d-qqlen ɣur Ṛebbi lɛalamin. فيستغفرون الله ويغفر لهم. ولهذا ay aytma, Ṛebbi lɛalamin ad naf xilla n layat, xilla n layat deg Lqur'an Lkarim, annu ittweṣṣi-yaɣ akka s ttuba, yerna ittweɛɛiḍ-aɣ i wakken ur ney'es ara deg ṛṛeḥma n Ṛebbi lɛalamin. Fa tiwwura n Ṛebbi lɛalamin ay aytma wessiɛit-tent, maḍi wessiɛit-tent. Ṛṛeḥma-ines wessiɛit. ولهذا قال Ṛebbi lɛalamin: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ini-ak a lɛibad-iw, d nekki i kum-d-ixelqen. Ur ɛelmeɣ annu zi-wen nneqs. وخلق الإنسان ضعيفا. Ṛebbi i d-ixelqen linsan-ayi iɛlem annu iḍɛef, iḍɛef, yesɛa nneqs. Yerna yella yiwen uɛdaw, lmuhimma-ines d cci kan i yettɛassa a bnadem. Yettwakellef zik, asmi ad teffɣeḍ seg tɛebbuḍt n yemma-k armi temmuteḍ. وهو العدو اللدود. Yellan ur k-ittfaraq ara ḥaca ma tkecmeḍ uẓekka, d cciṭan. Yefka lweɛd i Ṛebbi annu لأغوينهم أجمعين. Yenna-yas: ya Ṛebbi, lmaṣir-ines iban anda llat. Abrid-is iɛlem anda llat. Iɛlem d acu i d-ittɛassan. Fa ini-as ad kecmeɣ iman-iw, ilaq ad d-awiɣ wiyak-nni ara d-iddun did-s. Ini-as lɛibad-ik-ayi, لأغوينهم أجمعين. Ad ten-sfesdeɣ merra, ad ten-swaɣeɣ merra, ad ten-srewteɣ merra. إلا, subḥan Allah, ula d cciṭan yesteɛṛef. إلا, yiwen n ṣṣenf kan. إلا عبادك المخلصين. Anagar ṣṣenf-ayi ur sen-zemreɣ ara. لهذا الاجتهاد, ttḥibbi Ṛebbi lɛalamin linsan ad yejtahed, ad ixdem lxir, ad iṭuɛ Ṛebbi, ad iddu anagar deg iberdan lɛali. Walakin dawam lḥal min lmuḥal, d lɛebd i nella. D-yas wass ad k-iɣwi cciṭan, d-yas wass ad k-ikelleḥ. Walakin Ṛebbi lɛalamin yeldi tiwwura-ines. Baɣ yenna-d Ṛebbi lɛalamin: قل يا عبادي الذين أسرفوا, yeɛni iɣleḍ s lketṛa. Mačči iɣleḍ yiwen ubrid, mačči iɣleḍ sin iberdan, tlata iberdan. Akken i s-neqqar nekkni s teqbaylit, ikkes sser. Wa i s-qqaren lisraf. قل يا عبادي الذين أسرفوا, yeɛni akken i s-qqaren, iserreḥ-as poids mort. Iserreḥ-as poids mort, xlaṣ, iserreḥ-as, ijmeɛ-iten-id merra. Ḥetta d wayi, yenna-yi-d Ṛebbi lɛalamin, ur yekkes ara deg ṛṛeḥma n Ṛebbi. S-qqar ara nekki jemɛeɣ tiwuɣa merra, xedmeɣ tiwuɣa merra. Li'annu tayi xuṭwat cciṭan. Tigi xuṭwat cciṭan. Mi ara d-yaf lɛebd yellan ijmeɛ-d tameqqrant d tmeẓyant. Ur iǧǧa la tameẓyant, ur iǧǧa la tameqqrant. Ijmeɛ-d timeẓyanin, isdukkel timeqqranin. Ur iǧǧa ula d kra. Issefsed, isserwet, bla ma nefka-d lamtila. Wayi, yenna-yas Ṛebbi, ur yeɛs ara ad yerḥem Ṛebbi. Ma teqqleḍ-d ar ɣur-i, ad k-ɛfuɣ. إن الله يغفر الذنوب، الذنوب، الذنوب جميعا، ḥetta lukan d ccirk. Illa ddenb ay aytma yellan meqqer akter n ccirk. Llant ddunub, llant lmaɛaṣi, llant timeẓyanin, umi s-neɣɣar nekni ṣṣaɣair, timeẓyanin, llant timeqqranin, umi s-ɣɣaren lkabair, ssariqa, zzina, curb lxamr, lqadf, tigi d timeqqranin. Illa yiwen zi-sen merra, d winna i yellan deg tqacuct, d winna i yellan deg lqimma, d winna i d ḍḍulm ameqqran. Mi ara d-ixdem yiwen acrik i Ṛebbi. Di i s-yenna Luqman Lḥakim i mmi-s: إن الشرك لظلم عظيم. Yenna-yas a mmi, yenna-yas balak, aha, txedmeḍ kan i Ṛebbi acrik, xaṭi. Yenna-yas ccirk d ḍḍulm ameqqran. D ccirk i yellan, ma yella yemmut lɛebd zi-s, ma yemmut lɛebd zi-s, imlaqa-d Ṛebbi zi-s, dayen d waya ur t-iɛeffu ara Ṛebbi. Walakin deg ddunit, deg ddunit, ma yella mazal-ik d lḥi, testeɣfreḍ, testubeḍ ɣur Ṛebbi, ad k-t-iɛfu Ṛebbi, yenna-yak: إن الله يغفر الذنوب جميعا. Iɛeffu-tent merra. إنه هو الغفور الرحيم. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي، yeqqar-d Ṛebbi lɛalamin: يا ابن آدم، يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي. أذان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Nniɣ-d idan ay aytma, iqqar-d Ṛebbi lɛalamin: يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي. Yenna-k lukan ddunub-inek, d lxaṭaya-inek, d lmaɛaṣi-inek, tesdukleḍ-tent-id merra, tjemɛeḍ-tent-id merra. Taya sufell n ta, taya sufell n ta, armi dayen tleḥqent ɣer plafond igenni. Yeɛni tɛemreḍ-it merra, netta armi d igenni, d ddunub d lmaɛaṣi, tjemɛeḍ tameqqrant d tmeẓyant, ur teǧǧiḍ ula d kra. Yenna-k umbeɛd ay testeɣfreḍ, teṭlbeḍ lmeɣfira, ad tetubeḍ, yenna-k: لاستغفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. سبحان الله. Tella ṛṛeḥma iwesɛen akter wakk annect-a? Abadan. Inna Ṛebbi lɛalamin: ورحمتي وسعت كل شيء. Ṛṛeḥma n Ṛebbi lɛalamin wessiɛet. Yenna-yak ya bnadem, a lukan ay d-taseḍ, wa ay d-tawiḍ lqaɛa merra teččureḍ-itt-id, yeɛni annect n lqaɛa merra teččureḍ-itt-id d ddunub, d lmaɛaṣi. Ur teǧǧiḍ tameẓyant, ur teǧǧiḍ tameqqrant, tesserwteḍ, tesfesdeḍ, umbeɛd tetubeḍ ɣur Ṛebbi. Tetubeḍ ɣur Ṛebbi. Ur temlaqaḍ-iyi-d, ur yi-texdimeḍ ara acrik. Wa i d-neqqar daiman ay aytma bi ccerṭ. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ثم لقيتني لأتيتك بقرابها مغفرة. Ci txedmeḍ annect n lqaɛa d ddunub d lmaɛaṣi, yeɛni كم هائل من المعاصي. Tetubeḍ ɣur Ṛebbi, yawm lqiyama ur s-texdimeḍ ara acrik, ad t-id-temlaqaḍ, ad k-d-yawi annect-ines d ṛṛeḥma d lmeɣfira. ولهذا inna-d Ṛebbi lɛalamin: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Akken tebɣuḍ txedmeḍ, tetubeḍ ɣur Rebbi, ad k-d-ifk Rebbi lmuqabel i txedmeḍ d lmeɣfira, wa k-d-ibeddel Rebbi lɛalamin ssayi'at-inek d lḥasanat. فرحمة الله وسعت كل شيء. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ولهذا الشيطان ay aytma, cciṭan, ccayaṭin l-ins wa lǧin. Annu llan cwaṭen lǧin, llan cwaṭen l-ins. Akka. Cciṭan d acu d lmuhimma-ines? Lmuhimma-ines, winna i yellan yufa deg iɣẓer, ad t-irnu ad t-isekcem. Si lmuhimma-ines. Ad s-d-yas من باب على أساس annu ci ur teǧǧiḍ ula d kra. Texdem tiwuɣa merra, wa d ili meskin ttxemmam-is akka. Nekki xedmeɣ, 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 tura wissen ma yeɛfu Rebbi nekki. Ah, ur ḥṣiɣ ara. Yeɛni ad t-yeyes cciṭan. Ad s-d-iruḥ seg tewwurt amek ara ad t-yeyes. Amek ara t-iqmeḍ deg ṛṛeḥma n Rebbi. Amek ara s-ibelleɛ tiwwura i yellan mačči d tiwwura-ines. Ad s-ibelleɛ tiwwura i yellan mačči d tiwwura-ines, tiwwura n Rebbi. Wa s-d-yas ɛla annu asas ci dayen, dayen, ci dayen. Xlaṣ. Ad tettkemmileḍ ussan-ik kan. Wa s-d-yas meskin s ttexmam, nekki ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ, ad s-kemmleɣ kan u xlaṣ. Cciṭan. Kadalik ccayaṭin l-ins llan. Mi ara d-yaf gma-s iɣleḍ, iɣleḍ, akken yebɣu iɣleḍ. Fabadal ad s-teldiḍ tiwwura n ṛṛeḥma, tiwwura n Ṛebbi, ṛṛeḥma n Ṛebbi, i wakken balak ad t-id-ihdu Ṛebbi. D acu ara s-yexdem? Ad yebdu ad ihedder fell-as. Atan iɣleḍ, atan iɣleḍ, flan ur yeǧǧi ula d kra, atan ixeddem akka, atan ixeddem akka, wa ad yernu ad t-ifḍeḥ, wa ad yernu kada wa kada. Ad s-ikemmel. Wayi kadalik, ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تعينوا أخاكم على الشيطان. Iɣleḍ, iɣleḍ. Dɛu-yas Ṛebbi s lhidaya. Dɛu-yas ad t-yehdu Ṛebbi. Nṣeḥ-it, hḍer-as. Tiwwura n Ṛebbi ur ttbelliɛent ara. Tiwwura n ttuba n Ṛebbi ur ttbelliɛent ara. Qqel-d kan. Tub kan. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: أذنب عبد ذنبا فقال: اللهم ربي أذنبت ذنبا فاغفر لي. فقال الله عز وجل: أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر الذنب ويأخذ بالذنب. D lɛebd iɣleḍ, yesteɛṛef, وخير الخطائين التواب. Yeqqel-d ɣur Ṛebbi lɛalamin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Yerna iɛlem: ومن يغفر الذنوب إلا الله. Iɣleḍ, yesteɛṛef, itub ɣur Ṛebbi lɛalamin, temtem. Ya Ṛebbi, ɣelṭeɣ, ɛfu-yi, steɣfreɣ, wa d-iqqel s wul-is, wa d indem, ccuruṭ n ttawba, ilaq ad tḥeqqeḍ ccuruṭ n ttawba. Inna-yak Ṛebbi, a s-yini, lɛebd-iw atan iɣleḍ. Iɛlem annu yesɛa Ṛebbi i yellan i iɛeffun. Ur seg wayen ad iɛawed ad iqqel ad iɣleḍ, ma d lxaṭer. Leɣlaṭ-nni bedda d iktub, iṭli iɛawed iɣleḍ-it. Wa s-yini, ya Ṛebbi, atan ɛawdeɣ ɣelṭeɣ. Ikelleḥ-iyi cciṭan, ɛawdeɣ ɣelṭeɣ, ya Ṛebbi, teɛfuḍ-iyi. Wa s-yini Ṛebbi, atan lɛebd-iw iɣleḍ, iɛlem annu yesɛa Ṛebbi i iɛeffun. Wa ad iɛawed kan kadalik azekka anda ad iɣleḍ. حتى قال الله عز وجل: اعمل ما شئت فقد غفرت لك. Cahd umeslay, d lɛebd i yellan iɣelleḍ. Asmi ara d-iɣleḍ, yesteɛṛef s leɣlaṭ-ines. Itteqqal-d ɣur Ṛebbi lɛalamin s wul-is, mačči s tḥila. Lianna ccuruṭ ttawba, bac kan ad itub Ṛebbi f lɛebd, llant ccuruṭ. من بينها, i d-nniɣ deg tazwara, nniya. Nniya i iɛlem zi-s anda d Ṛebbi. Est-ce que tetubeḍ s wul-ik? Neɣ d tin akken akka, astaɣfirullah ya Rebbi, umeɛda seg win iɛelmen ad iqleɛ ccɣel-nni. Ttḥeyyileḍ i Rebbi, Rebbi ur ttɛeddayeḍ ara tiḥila. D lɛebd yellan iɣleḍ, iɛlem d ṣṣeḥ iɣleḍ, iɣleḍ, yesteɛṛef ḥaqiqatan annahu iɣleḍ. Tigi tamezwarut, nnadam, ccuruṭ n ttawba n nnadam. Ilaq ad tendemmeḍ ḥaqiqatan. Ul-ik ad izzelzel, ad iḥerrek. Urgaz-nni ur tettiliḍ ara maḍi bien, tettiliḍ ça va pas, ça va pas, tettiliḍ ara mertaḥ. Wayi awwalan. Taniyan, annu ad tɛezmeḍ, ur tettɛawadeḍ ara ad teqqleḍ ar wakk annect-nni. Txeddmeḍ ara deg lbal-ik annu ur tettɛawadeḍ ad teqqleḍ ar wakk annect-nni. Ya Rebbi, teɛfuḍ-iyi, annu ur ttɛawadeɣ ara ad qqleɣ ɣer lecɣalat-nni. Tigi min bayni ccuruṭ ttawba. Ama lɛebd yellan as-yini, ya Rebbi, ɣelṭeɣ, astaɣfirullah ya Rebbi, walakin deg lbal-is askuya iɛlem annu ad iqqel ar wakk annect-nni. Wayi ur s-iɛeffu ara Rebbi. Ttawba-ines ur s-iqbel ara, ur s-iqbel ara Rebbi lɛalamin. Walihada, ttawba-ya ay aytma, d lḥaǧa i yellan yettḥibbi-tt Rebbi. Nwi-d lḥadit yellan, nwi-t-id kam min marra, ḥadit anda i d-iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لله أشد فرحا من توبة عبده إذا تاب. Ittḥibbi Rebbi lɛebd-is mi ara d-iɣleḍ u ad itub. Rebbi ur ittḥibbi ara lɛebd ad iɣleḍ. Ittḥibbi ara. Walakin ma yella iɣleḍ lɛebd-is, iɛawed iqleb, Rebbi iferreḥ. Iferreḥ. Wa yefka-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam lmatal, win i yellan deg ṣṣeḥra, truḥ-as nnaqa-ines, truḥ-as ddabba-ines, yettɛassa lmut, u fi llexxer yufa-tt-id من شدة الفرح, yenna-as: اللهم أنت عبدي وأنا ربك. Yeɛni twalam lferḥ-ayi i yefreḥ lɛebd-ayi? S lqewwa n lferḥ, yenna-as: Ya Rebbi, d nekki i d Rebbi-inek, kečč i d lɛebd-iw. Lferḥ-ayi i yefreḥ, i yefreḥ akka, Rebbi iferreḥ kter. Mi ara d-iɣleḍ lɛebd, wa d-iqqel ad iɛawed ad iqqel ɣur-s. Idan ay aytma, leɣlaṭ mačči d lɛib, d iɣleḍ lɛebd. وكل بني آدم خطاء. Akken ma nella nneɣ nesɛa défaut. Illa anda i nɣelleḍ. Illa anda ara neɣleḍ. Yiwen ur illi meɛṣum. Yiwen ur illi meɛṣum. ولكن خير الخطائين التوابون. Win i iɣelṭen, win i iɣelṭen, yesteɛṛef s leɣlaṭ-ines. Tumma illa ccerṭ lxamis d aneggar من شروط التوبة, li'annu illa leɣlaṭ gar-ak d Rebbi. Illa leɣlaṭ gar-ak d lɛibad. Ferq. Ferq ay aytma, ferq. Mi ara d-yili leɣlaṭ-inek gar-ak d Rebbi, teɛṣiḍ Rebbi. Fa ma yella tewwiḍ-d ccuruṭ-ayi rebɛa-ayi i d-nedker imezwura akka, tetubeḍ ɣur Rebbi, Rebbi ad itub fell-ak. Walakin ma yella tɣelṭeḍ lɛibad, ma yella tɣelṭeḍ lɛibad, ccuruṭ-ayi ay aytma ur d-keffunt ara. Ilaq-ak ccerṭ yiṭen, anagar ma yesmeḥ-ak gma-k. Tura ma yella tɣelṭeḍ ayetma-k, teččiḍ-ten, teččiḍ-as lḥeqq-is, tuzzleḍ-as-d idammen-is, thedreḍ f lɛirḍ-is, txedɛeḍ, tkellxeḍ. Ma yella ur k-ismiḥ ara, Rebbi ur k-ittsamaḥ ara. Fa ma yella temlaqateḍ d Rebbi yawm lqiyama, ad k-yini: nekki ugar-ak, lukan nekki ugar-ak, nekki did-k, tɣelṭeḍ, testeɣfreḍ, ad k-ɛfuɣ. Walakin cci waḥid leflani, cci waḥid leflani, ferru-tt ara. Deg ddunit, deg ddunit, uqbel yawm lqiyama. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام أنه win i iɣelṭen gma-s deg ddunit, ad iruḥ ad s-iṭleb ssmaḥ da, qbel yawm lqiyama. Li'anna yawm lqiyama, leḥsab ay aytma mačči s idrimen. Leḥsab mačči ɣelṭeɣ-k, semmeḥ-iyi, abadan. Leḥsab d lḥasanat d ssayyi'at. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام، الحديث المعروف المشهور، إلا نسعويت كم من مرة وحق له أن يتكرر. Lḥadit-agi ay aytma ɣilan nettɛawad-it kamel merra. وحق له أن يتكرر. Anda i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام: أتدرون من المفلس؟ تدرون من المفلس؟ قالوا: يا رسول الله، المفلس فينا من لا دينار له ولا درهم. D wayi i nessen nekkni, ma s-tiniḍ yiwen iccumer, kini franc ur t-yesɛi deg lǧib. Nni-as d wayi i nessen nekkni. Nni-as xaṭi, mačči d win i lmuflis. Ddunit ay aytma ur teswa ara, ddunit ass-a ad teɣliḍ, azekka ad tekkreḍ. Ɣas ukan ur tekkireḍ ara, lexsara n ddunit ay aytma i yuɛren lexsara n laxert. Nni-as: ولكن المفلس من يأتي يوم القيامة, win ara d-yasen ass n laxert, بجبال من حسنات, iwwi-d did-s idurar n lḥasanat. لا يكفي ay aytma العمل. العمل لا يكفي. Iḥuǧ xems iberdan, iɛtamer xems iberdan, ṣṣalawat lxems-ines ur tt-ittḍeyyiɛ ara deg lǧameɛ, bal ittawi-d nnawafil, bal irennu-d ṛṛawatib, ittẓummu d letnayen lexmis, بل ربما أكثر من ذلك, irna ittzekki, بل ربما أعمال خيرية. Iwwi-d idurar, idurar من حسنات. ولكن يا للأسف، يا للأسف، شتم هذا, isubb wa, وضرب هذا, iwta wa, ihḍer f wa, ičča wa. Yawm lqiyama ad tesɛuḍ ixṣimen. Wigi merra d ixṣimen-ik. Fad-asen ad cektin ɣur Rebbi lɛalamin, iwakken ad k-ḥasben. D acu ara k-xedmen? يوم لا دينار ولا درهم. Ad k-kksen deg lḥasanat-inek. Kul yiwen ad k-yawi deg lḥasanat-inek. Twalaḍ adrar-nni i d-tejmiḍ akken d lḥasanat, winna ad k-t-id-sefsin, ad k-t-id-rren ɣer lqaɛ. Merra kul yiwen d acu i k-yettayen. Fa yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, mi ara d-yili fukent-ak lḥasanat, fukent lḥasanat xlaṣ. Walakin mazal tesɛiḍ ixṣimen. Mazal teččiḍ wa, mazal txedɛeḍ wa, mazal thedreḍ f wa, mazal tkelḥeḍ wa. Mazal llan ixṣimen. Ad d-asen ad awin, ad bɣun ad sen-tekkseḍ lḥasanat. Tesɛiḍ ara lḥasanat, ulac. D acu ara k-xedmen? Ad k-d-smaren ssayi'at. Ttakeḍ ara lḥasanat, ad k-d-smaren ssayi'at. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: فيلقى في النار، والعياذ بالله. ولهذا cuf ay aytma, ad nextem s lḥadit-agi, yellan ad d-teqqar ay aytma: لا يغتر الإنسان بعمله. Linsan ur t-ittkelliḥ ara cciṭan. Ur t-ittkelliḥ ara cciṭan. Yusa-d Abu Hurayra رضي الله عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام ذكر امرأة. Yedker-as-d yiwet n tmeṭṭut. تكثر من صلاتها وقيامها وصيامها وصدقتها. D lɛebd, d tameṭṭut yellan tetthewwin, txeddem lxir, tettẓalla qiyam lleyl, tettẓalla lawqat-is lxems deg lweqt-is, tettẓalla ṛṛawatib, tettẓalla nnawafil, tettẓummu s lketṛa, ur tettaǧǧa la letnayen, la lexmis, la Ɛacura, la Ɛarafa, wala ayyam lbiḍ, tettṣeddiq, tetthewwin. Yenna-yas: إلا أنها تؤذي جيرانها بلسانها. Tesɛa yiwen défaut. D acu-t défaut-agi? Tettazu lǧiran-is s yiles-is. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: هي في النار. سبحان الله. هي في النار. Bimefhum, tayi tura tettẓalla xilla, tettẓummu xilla, tettṣeddiq xilla. Walakin tesɛa ixṣimen. Tehder f wa, tehder f wa, tehder f wa, nnamima, d lɣiba, lɣiba, nnamima, lefsad, ur teɛlameḍ acu d-iḍerrun gar lxalat. Irgazen msebran ɛla ḥsab lxalat. Nnas هي في النار. Wigi merra ad d-asen yawm lqiyama d ixṣimen. وذكر امرأة لا تكثر من صيامها ولا تكثر من صلاتها، tettẓalla ṣṣalawat-ines lxems. غير أنها لا تؤذي جيرانها، nnas هي من أهل الجنة. D lɛebd i yellan ad d-yawi takemmict n lḥasanat, walakin takemmict-nni ixdem-as-d zzerb, iḥrez-itent. Ḥrez-itent. Wagi هو من أهل الجنة. Bilmuqabil, lɛebd yewwi جبال من الحسنات, yesɛa ixṣimen, wa d-asen mkul yiwen ad t-iḥaseb as yiwen lḥasanat, d acu i d-irbeḥ? I d-irbeḥ ula kra. Ɛla kulli, bab ttawba mazal nesɛa ameslay fell-as, إن شاء الله تبارك وتعالى, deg dders i d-iteddun. نكتفي بهذا القدر. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله.